Perła w koronie Wejherowa, Kaszubska Jerozolima, czyli Kalwaria Wejherowska. Powstała ona jako trzecia w kraju, jest właśnie trzecia najstarsza w kraju i powstała w zalecionym terenie w latach 1649-1666. Ufundowana przez nie tylko założyciela miasta Jakuba Wejhera, ale przez innych bogaczy również. I jest to kompleks 26 kaplic właśnie w terenie zalesionym. Tak jak tu jest napisane, jedna z najpiękniejszych kaplic Kalwarii, ufundowana przez pierwszą żonę Jakuba Wejhera, Annę Elżbietę. Zbudowana przed 1654 rokiem i jest to spotkanie Chrystusa z Matką Bożą. Ta tu kaplica.